Yng gyntaf ar am. Helo, Cymreig, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad ar hen iaith. Podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio ddysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Ar am. Da ni'n neud hyn bob tro, Jerry. Oedd fel bod hwnna tro cyntaf ni'n neud hyn. Sut wyt ti? Iawn, diolch yn fawr. Da ni wedi cyrraedd pennod 78. Union. Bron mor hen a chdi. Hollol, bron. Ia. Da iawn. So da ni wedi cael dwy fardd hynod o ddiddorol yn penod y dwytha. Dwi wir wedi mwynhau dod i gyfarfod â enwa cwbl anghyfarwydd. Ond dwi'n meddwl, Jerry, ond i bai bod fi'n camgymryd y fawr, bod ni'n mynd i gyfeiriad chydig bach yn enwocach heddiw. Wel, mae'n sicr yn enw sy'n gyfarwydd i ti, dwi'n meddwl. Dyn ni am drafod Jac Glan-y-Gors heddiw, John Jones. Ynddi. Ie. Gafodd ei enni'n y flwyddyn 1766, felly 10 mlynedd cyn dwy'r cerddi oedden ni'n trafod tro dwytha, de. Ie. Ac y ffigwr enwog iawn i rwy'n fel fi, jyst oherwydd i gysylltiad efo gwleidyddiaeth radicalaidd. Yn hollol, yn union, de. Yn union. Mi gyhoeddodd dipyn o ryddiaeth Gymraeg sy'n trafod gwleidyddiaeth radicalaidd mewn ffordd diawdol iawn, de. Seren, dwi'n iawn i fel Seren Tan Gwmwl? Seren Tan Gwmwl a Toriad y Dydd a rhywbeth o felly yn union. A wedyn, i'r grandawyr neu gwylwyr sy'n gyfarwydd â hanes syniadau Plaid Cymru, fe gyhoeddodd DJ a Noel Davies Cymoedd Tan Gwmwl, oedd yn lyfr bach ynglyn â'r dirwasgiad yn y cymoedd diwydiannol yn Ne Cymru yn y 30au. Dwi'n meddwl oedd yn adlais bwriadol o Jac Glan-y-Gors. Mae yna sawl meddyliwr a llenor Cymraeg diweddarach wedi adleisio i waith o. Felly mae un gefod ddylanwad sylweddol iawn, de. Felly, mi oedd Jac Glan-y-Gors yn enedigol o, Richard? Glan-y-Gors, Jerry. Yr union. Gerrigydrudion, Sir Ddinbych. Na ti. Ac ddysgodd farddoni'n y fainc, de, mi oedd John neu Jack yn gallu sgwennu englynion, defnyddio'r mesur y caeth, ond hefyd canu gwerinol ar yr hen fesur a rhydd hefyd. Pan oedd yn ifanc iawn, yn flwyddyn 1789, yn fudodd i Llundain. Mae'n debyg fel gwas i Borthmond, yr holl Borthmond oedd yn mynd â anifeiliaid i farchnadoedd Llundain o Gymru, de. Mi fydd o'n gweithio mewn siopa wedyn, mewn siop haberdasiar, de, yn darparu dymedio ddillad o rhywbeth a gwnio, felly. Wedyn, mi fydd o'n cadw cyfres o dyfarndau'n Llundain. Ac o bosib yn berchen ar un o'n nhw, y Canterbury Arms yn Southwark, de. So ydych chi'n dweud Southwark? Southwark. Dwi'n mynd gallu ynganu enwau Saesneg Lloegr, de. Maen nhw mor ddiarth i fi, de. O, drian honna ti. Ie, hollol. Josgins o'r wlad. Southwark, Jerry. Southwark. A wedyn King's Head. Dwi'n gallu hynny iawn, the King's Head ar Ludgate Street, de. Ac mi oedd Cymru Llundain, Cymru Dengar, diwylliannol Llundain, yn cyfarfod yn hafarn Jac Glan-y-Gors. Felly oedd yn creu rhyw gyrchfan ar gyfer diwylliant Cymraeg Llundain. Felly cymeriad pwysig y sawl reswm. Ond pwysig iawn fel bar, de. Dwi eisiau dechrau efo beth sydd yn fy marn i'n, i gerdd bwysig. Mae'n sôn mi ryddiaeth wleidyddol nes ymlaen, ond i gerdd bwysig yn sicr o ran i dylanwad hi ar ddiwylliant Cymraeg ac ar y meddwl Cymraeg, os gael ei ddeud rhywbeth felly, de. Oedd o'n fardd yn anad dim, mi sgwrdd o bethau o fath arall, ond yn anad dim oedd o'n fardd dychanol.
mi oedd o'n coleddu syniadau gwleidyddol radicalaidd, fel ti'n gwybod. Mi sgwnodd gerddi yn dychanu y math o bethau, mi oedd o'n i cysau o ran gymdeithas ac yn y blaen, ond hefyd oedd o'n dychanu rhagryth, ti'n bod, o bob math. Wir yn mynd am rhagryth, dyn oedd ei brif darget fel dychanwr. Ac dyma'r gerdd dwi eisiau thrafod, cerdd hynod bwysig yna fo, sef balad Dic Sion Dafydd, gyhoeddwyd fel balad, ar daflen gynta yn y flwyddyn 1799. A dwi'n hoffi meddwl am Jac yn sefyll o fyny ac yn canu'r gan yma yn ei dafarn ei hun hwyrach hefyd. Ond mae'n adrodd stori am Gymro, fatha Jac fel wrth ei hun, ddath o Gymru i Llundain, Felly, na ni ddechrau fo'r... Mae'n gerdd storiol i'r, na ni ddechrau fo'r tri phennill cynta, A Dic Sion Dafydd, wrth gwrs, yn ymadrodd mor gyfarwydd yn dydy. Oherwydd y gerdd. Ie, sydd yn ddiddorol iawn. Faint o gerddi sydd wedi creu ymadrodd yn yr iaith Gymraeg sydd dal i gael ei ddefnyddio hyd heddiw, Hollol. Gwych iawn. Mae fod i gael ei ganu ar dôn person Paris. Iawn, ffwrdd ei hi. Dwi'n cofio'n union sydd mae hwnna'n mynd, felly. Gwrandewch ar hanes Dic Sion Dafydd, mab hafotur mynydd mawr, a'i daid yn dwedyd bod ei wreiddyn o hil gethyn Albion gawr. Ni wyddai Dic fawr am lythrenau, na'r modd i ddarllen llyfrau'n llawn, yr holl addysg gadd e gartra, oedd gwau a chardio a chodi mawn. Mewn ffeiriau Dic a fedrai swagro, gan dynnu amdano'n eitha dyn. Gwneithir shots a bwgwth paffio, ac yn hwylio i ddawnsio ei hun. Ie, hollol. Felly, mewn oes pan oedd llythrenedd yn cynyddu, mi oedd o'n weddol an lythrenog, ddim yn gwybod llawer am lythren, ddim yn gallu darllen yn iawn, a ddi addysg i gyd am weithio ar y tyddyn yn Gwau a chardio glan. Cardio, glanhau glan, chodi mewn, ond oedd o'n swagro o'r ffeiriau, yn dynnu amdano fo, yn dipyn o foi, ac yn licio paffio, cwffio, os ti'n gyfarwydd, a ti'n gwybod bod fi'n weddol gyfarwydd ardal Gerrigydrudion ffordd na, cos gynnau gysylltiad teuluol o Llansanna na dros yr eithog o fyna, a wedyn ti'n gallu dychmyg dyna ardal codi mawn, a ti'n gallu dychmygu o'n dod o ryw rla. Mae Dic Sion Dafydd yn dod o ryw dyddyn llwm iawn i fyny fyna rla. Bod i daid yn honni bod nhw'n ddisgynyddion i Albion gawr un o'r cymeriadau glonol o'r oesau canol. A mae o'n larch yn mynd i swagro rhwng ffeiriau. A wedyn, wedi fagu fel Cymro, o'r math hynna, mae'n mynd i Llundain a dyma'r darn nesaf. O'r diwedd Dic a ddaeth i Llundain, a'i drwy'n fewn llathen at gynffon llo, ar hyd y ffordd a'i bastwn onen, yr oedd yn gweiddi hai pro ho. Fe gath le hefo'r haberdasher, ran ei fod yn ddyn dewisol iach, i fynd i gario amryw geriach, criau neu ryw binau bach. Dechreuodd yno fwrw ei henflew, gath sipo glas a gwasgod wen, ac i wneud ei hun yn gryno, dechreuodd hwylio i bowdro i ben. Dechreuodd hwylio i bowdro i ben. Cael wig, Fantastic. Wigs gwyn. A dillad ffasiynol, sipo cot fawr di hynna, felly got fawr, sipo glas a gwasgod. A mynd i Llundain fel yn canlyn gwartheg, fel o Jac i hun. Jac i hun di wneud. A'i drwy'n fewn llathen at gynffon llo. Mae hwnna'n briliant. A ddoniol dydi, achos mae drwy'n yn agos iawn at benol llo dydi, ac felly'n hollol yn union. Ond mae'n mynd yn grand, mae'n mynd i Llundain a mae'n mynd yn grand, dyna da ni'n dysgu. A wedyn ar ôl cyrraedd oedd y gweithio efo haberdasher, fel Jac i hun eto, a wedyn dechrau, mae'n deud yn y pennill yna, pan mae'n sôn amdano fo'n dechrau mynd yn grand, fel ti'n dweud, dechreuodd yno fwrw i henflew, term amaethyddol pan mae ynifal blwydd oed yn bwrw'r henflew ac yn tyfu cot arall o flew. Mae'n defnyddio termau amaethyddol am anifeilir wrth i drafod o un sy'n rhaid ddoniol. Mae'n dechrau mynd yn ymhonus. Oedd yn swegro yn ôl adre yn ochra Cerrig doedd, a rwan mae'n swegro. Go iawn, ie. A wedyn mae dar nesaf, dyn ni'n dilyn i daith ymlaen ac yn gweld
Okay. Beth sy'n digwydd. Ond toc fe flinodd ar wasanaeth ac afynodd helaeth siop ei hun. Y gwyddai'r cryddion a'r teilwriaid, mae mewn dyled roedd y dyn. Dechreuodd wybod am y farchnad, ymledu a siarad a chadw sŵn. Nid oedd un dyn mor hardd ymddygiad mewn half boots a fantalwn. Ia, y dillad Saesneg fashionol, ti'n fawr. A mae'n wych dyn ni, achos mae o'n dwp yn y bon, mae'n siarad fel sy'n gwybod popeth yn farchnad, ond mae'n fethiant fel dyn busnes, mae'n gwneud benthyg pres i redeg i siop i hun, felly mae'n... Gwych. A wedyn... Ai yr ymlaen, ia? Ac wedi gwneud ei hun i fyny, i wlad Cymru aeth bob cam, yn ei gadar yn ergydio, yn gweiddi holo wrth fotu ei fam. Lowri Dafydd ddwedai ar fyrder, a'i machgen anwyl i wyt ti, bachgen Tim Cymraeg, hold your bother, mother you can't speak with me. A lowri a ddanfonau'n union am y person megis pab, a fedrai grap ar iaith y Saeson i siarad rhwng y fam a'i mab. Yna'r person nôl yn bleidio a'i tarawodd gyda'i ffon. Nid oedd Dic yn dechrau bloeddio, o iaith fy mam, ni fedraf hon. Nes o'n i wych, dyn ni. A mae'n mynd ymlaen, a dyna'r ei chafbwynt mewn ffordd, dyna'r ergyd da. Felly, ia, mae'n donol i Gymru yn grand i gyd, yn cogio i fod yn Sais mawr gyfoethog. A bod yma'n gallu siarad Saesneg, bod yma'n gallu siarad Cymraeg mwyach. Efo'i fam hyn oed. Efo'i fam ei hun, na ti. Ac oedd y rhan fwyaf o Gymru yn y cyfnod yn uniaith Gymraeg, wrth gwrs. Felly mae hi'n gorau cael y persyn, yr offeriad yn yr eglwys Anglicanaidd, yr unig un yn y pentra, eich oedd yn gallu siarad Saesneg i ddod i cyfieithu rhwng. Ia, ond dwi'n cynna, am y person megis pab. Ia, hollol. Dig bach at y Catholigion, a fedrai grap ar iaith y Saeson i siarad rhwng y fam a'r mab. Gwych. A wedyn mae'r person, mae'r ffuriad yn cael llon bol, a mae'n taro Dic efo'i ffôn, a wedyn mae'n siarad Cymraeg. O iaith y mam ni fedra fod. Gwych iawn. A ti'n mae'n nifer o gerddi felly, cerddi tebyg, cerddi dychanol sy'n storiol yr un fath. Mae'n y gerdd gyfa diwedd Diction Dafydd. Ysgrifau farwolaeth ei ddiwedd sy'n dychanol. Mae'n un arall Besio Lansan Ffraid sy'n dychanu Cymraes a thi i Llundain ac yn y blaen. Rhaid bod Jac Glan-y-Gors ac yntau'n cadw tafar yn Llundain yn gwybod yn iawn, byddai'n sgwrdd yn gweld digon o Gymru oedd wedi mynd i Llundain ac yn cogio bod nhw'n Saeson, yn anghofio i Gymraeg yn mynnu gwneud. Mae'n gryn gamp dydy bod ei gerddo wedi creu, eicon, cymeriad, ffigur atgas yn y meddwl Cymreig, wedi ymdreiddio i'r ymwybyddiaeth Gymreig, can boblogaeth Dafydd Iwan, yma o hyd, gweithio pob Diction Dafydd, gweithio'r hyn fagiau eich rhyw ac yn y blaen. Mae'n drawiadol iawn, dydy. Yn anffodus, mae'r cymeriad Diction Dafydd yn gyfarwydd, ydyn ni'n dydy. Dwi wedi clywed rhaid yn yw'r ymadrodd yn ddiweddar iawn wrth drafod, Cymru-Cymraeg yn ein prifysgolion sy'n siarad Saesneg mewn cyfarfodydd gyda'r offer cyfieithu ac yn dewis siarad Saesneg ac yn y blaen. Mae'n ffenomen dydy o hyd. Yn bendant ydy. Felly ni'n gweld dychanu'r penny gamp yn medru rhoi fus ar broblem gymdeithasol go iawn, o safbwynt Cymreig da'r iaith Gymraeg, wrth gwrs. A'i dychanu mewn ffordd mor ddoniol, nid yn ei rolio chwerthin hyd heddiw. Wedyn, mi o'n ddyn prisym ar rhaid yn rhedeg i fusnes a hefyd yn gwneud bod math o bethau ddwyllanol. Mae'n bwysig o ran hanes y cymdeithasau Cymraeg neu Cymreig yn Llundain. Dyna wedi trafod cymdeithasau Cymrodorion gychwynwyd yn y flwyddyn 1751 wrth drafod Morisiaid Mon a'i cylch yn da. Wedyn, nawn ni drafod y Gwynyddigion. Y Gwynyddigion yn bwysig iawn gafodd ei sefydlu yn y flwyddyn 1770, a wedyn y Cymreigyddion oedd Jac Glan-y-Gors yn rhan o'r Cymreigyddion ac yn bwysig iawn ar ran sefydlu gymdeithas. Ac mi oedd pob un o'r tair cymdeithas yn debyg mewn ffordd. Pob un yn ceisio diogelu trysora llenyddol Cymraeg a gorffennol, ond hefyd
am ceisio annog pobl i sgwennu Cymraeg, llenyddiaeth Gymraeg o bwys heddiw, mi oedd y Cymreigydrudion yn noddi steddfodau ac yn y blaen. Ie. Felly mae'n bwysig iawn sy'n am hynna. Mae bosib bod Jack, mae awgrym bod o wedi creu rhyw gymdeithas fwy gwleidyddol hefyd yn anffurfiol, bod pobl yn dŵad yn gyson i'w dafarn i drafod gwleidyddiaeth, hwyrach i ddadla am wleidyddiaeth yn y Gymraeg. Diddorol. Ond mae'r dyfyniad nesaf just o gerdd sy'n wahanol iawn i Falediction Dafydd ar pethau felly, pethau dychanol. Cerdd sgwennodd o, dwi'n meddwl fod can i'w chanu yng nghyfarfodydd y Cymreigyddion. Mond i chi ddechrau cyntaf, roi rhyw flas i chdi o rhywbeth gwahanol iawn sgwennodd Jac Glan-y-Gors. Dowch Gymreigyddion y brython da i bri, i gofio eich hen deidio da radda dir i. Rhaid i chi gydnabod bob aelod yn byr, nad ydyw gwag redeg coeg Saeson ond syr. Plant Gwynedd da i'r rhyw, mae llwyddiant sy'n lliw, i gadw ein harferion tra byddwn ni'n byw. Cenwaith argar, iaith garol dydy. Dwi'n cymryd bod hwn i wedi gario pan ti efo rhyw fwg o gwrw yn dy law ac efo dy fets. Yn hollol, de. Ond hefyd, rhyw Gymreigtod hyderus, brolgar i wrthbwyso'r diction Dafyddion yn Llundain. Yn hollol, A wedyn, enghraifft arall, mae'n lwyth o bethau felly, ond dyfyniad nesa o araith draddodwyd gan Jac Glan-y-Gors yng Nghymdeithas y Cymreigyddion yn y flwyddyn 1796. Mae'n wych, mae'n rhaid bod o'n canu i genu yn ei hun, a rhaid fod o'n araethwr gwych hefyd. Os ydych chi'n dychmygu fo'n sefyll thyfynu ac yn traddodi'r araith yma, de. Dwi bron a trio wneud o'n Gerrigydrudion, ond na i ddim, achos dos amdani. Na'i'm gael yn iawn. Mae'n hysbys i chwi gymaint o ddaioni o oleuni ac o wybodaeth y mae'r gelfyddyd o argraffu llyfrau wedi roddi'r byd. Bod gwyr da cywrai'n doniol a dysgiedig yn y byd, yn yr hen oesoedd aethai'n teipio. Eto, nid oes ond ychydig o ysgrifeniadau wedi cyrraedd i'n dwylaw ni. Ac mae'r rhan fwyaf o'r rheini sydd yn ei anhawdd ac yn anhawsach, yn anhawdd i'w cael ac yn anhawsach i'w darllen. Wrth feddwl am hyn, ni fedraf lai na ochneidio a threisthau. Pan fyfyrwydd fod cymaint o hen weithredoedd ardderchog ein cyndeidia wedi disgyn i lwch anghof, a hynny o eisia bod y gelfyddyd o argraffu mewn bod yn eu hamser nhw. Hollol, felly canmol y wasg argraffu, ond mae'n gymaint o lenyddiaeth Gymraeg wych y gorffennol wedi cholli hefyd yn hollol. Ac eto, debyg iawn y math o beth oedd yr esgob Richard Davies a William Salisbury yn dweud nôl yn yr 11 ond oedd y llyfrau Cymraeg cyntaf yn cael ei argraffu. Mae'n rhaid ni gasglu y llawysgrifau Cymraeg a'i diogelu ac a'i hargraffu ydy. Wych iawn iawn. Ydy, mae'n gret, ydy. A mae o'n mynegu rhyw fath o brosiect diwylliannol gwleidyddol amlwg iawn yn dydy. Yndi, gwleidyddol a llenyddol de mewn ffordd. Hollol, yn union. Na, gret. Wych iawn. A wedyn, gymaint i ddweud amdano fo, a fel ddedys di, fel ti'n gwybod yn iawn, mi gyhoeddodd dipyn go lew o ryddiaeth Gymraeg wleidyddol, de. Wel, achos da ni mewn cyfnod chwyldroadol yn fan hyn. Oes y chwyldro, ia. Dyma oes y chwyldro. Chwyldro America, chwyldro Ffrengig. Chwyldro America, chwyldro Ffrengig, yn union, hollol, cymeriadau radicalaidd. Ni drafod am beth yn arall. A'r adwaith i hynny yn llefydd fel Lloegr a Chymru. So mae hwn yn foment diwylliannol a gwleidyddol holl bwysig, a mae Jac Glan-y-Gors yn fynegiant Cymreig o'r cyffro chwyldroadol yna, dydy. Yn debyg i ambell Gymro arall, fel Iolo Morgannwg a Morgan John Rhys, na ni trafod os biwch iach. Yn hollol. Ac hefyd mae debyg o, mi oedd rai o'r Cymru radicalaidd mewn Llundain fel Jac Glan-y-Gors wedi dod ar draws Tom Paine, sgwennodd Common Sense, a Rights of Man, a The Age of Reason. Common Sense gafodd ddylanwad sylweddol ar y chwyldroadwyr yn America. Yn hollol. Ac yn y ddau lyfryn gyhoeddwyd gan Jac yn Gymraeg, Seren Tan Gwmwl, nes ti gribwyll ymlaen yn y flwyddyn 1795, a
Toriad y Dydd wedyn 1797. Mae'n cynnwys tameidiau o waith Tom Paine wedi trosi'r Gymraeg. Twm Paine, de. Dwi'n galw o'n Twm Paine yn y dydd. Twm Paine, ie. Dwi'n licio hynna, ie. Ie, wych, dydi. Ac fel mae Seren Tan Gwmwl yn cynnwys tameidiau o The Rights of Man gan Tom Paine, de, yn Gymraeg. A mae debyg, dwi ddim wedi gweld y dystiolaeth gynradd, a mae eisiau i hanesydd da fynd ar ôl hyn, ond mae'n sôn bod yr awdurdodau wedi trio arestio Jac Glan-y-Gors oherwydd hyn. Oedd o'n anghyfreithlon i goedi pethau yn erbyn y brenin, yn erbyn y frenhiniaeth. Oedd o'n frad, doedd? Wel, oedd na ffasiwn ofn ymysg yr awdurdodau o ran y wladwriaeth, felly bod yr haint yma yn dod o Ffrainc ac yn dadsefydlogi y wladwriaeth Brydeinig, ynddo? So, ie. Wrth gwrs, bys fo'n berglus iawn i gael dy gysylltu efo'r teip yma o beth. Doedd y brenin a'i ddiddoniad ddim wedi dychmygu fes nhw'n colli rhyfel yn erbyn yr Americanwyr ac felly oedd o'n hollol. Felly, mae yna stori bod nhw wedi trio arestio fo, a bydd rhaid iddo ffoi a mynd yn ôl i Ogledd Cymru a chuddio'r mynyddoedd am gyfnod, ti'n a dwi'n syni nad yw S4C wedi gwneud ffilm am hyn, fysa'n wych o beth, fysa'n stori ddifyr, felly, hynny yw, weithiau mae sgwennu llenyddiaeth a chyhoeddi llenyddiaeth yn gallu fod yn beth periglus, yn ni'r chwarae o gwmpas, ac oedd o'n mentro, doedd, trwy'n neud beth felly. Oedd. Yn berniadu y frenhiniaeth a'r eglwys sefydlog hefyd, ac o blaid hawliau dynol. A mae'r rhyddiaeth o'n wych, mae'r ffordd mae'n aralleirio ac wrth gyfieithu gwaith Tom Paine yn y ffordd, a hefyd y pethau gwreiddiol mae'n sgwyn, mae'n wych iawn. Felly ni ddechrau trwy jyst allan ychydig bach o frawddegau cyntaf, paragraffau cyntaf Seren Tan Gwmwl, i gael blas ar ei ryddiaeth wleidyddol o. Oce. Mae hwn chydig bach yn anodd i ddarllen, ond dwi'n mynd i drio ngora. Gan fod cymaint trwfl yn y byd. Trwst, di hynna, trwst. Oce, sori, dyna, o'n i'n ofni be oedd y gair yna, yn edrych yna fo. Gan fod cymaint trwst yn y byd, ac yr arfer yma, ynghylch brenhinoedd, byddinoedd a rhyfeloedd, ac amryw o bethau eraill, ac fydd yn ddychrynadwy i feddyliau pobl, ac fydd am fyw mewn undeb a brawdgarwch a'i gilydd, meddyliais mae cymwys a fyddai dweud gair wrth fy nghydwladwyr. Yn yr achos pwysfawr yma, rhag ofn iddynt gael ei galw i arfau i ladd ei cyd-greaduriaid, heb wybod am ba achos mae'n rhaid iddynt wneithur y fath orchwyl gweidlyd a chigyddllyd. Achos ran y cyd-destun yn sgil chwyldro Ffrainc wedyn dechreuodd rhyfel rhwng Ffrainc a Prydain. Na ti, yn hollol. Yn gyntaf, chwenychwn ddal ychydig sylw gymaint o erchylltod a dioddefodd dynol ryw oherwydd brenhinoedd sydd i fewn y berchennog amser Nimrod, hyd amser lwyr unfed ar 15 o Ffrainc, yr hwn a gafodd dorri ei ben ar unfed ar 20 o Ionawr 1793, ac ai ochos ef y mae myrddiwnau, lot o bobl wedi colli eu bywyd hynny, hyn y pryd hyn. O ia, so mae o'n syth i fewn yn werin ieithol iawn y fyna, dydy? Brenhinoedd di'r problem. Brenhinoedd, hollol. A wedyn os ti'n dallu hollwaith, brenhinoedd, yr eglwys sefydlog, yr holl drefn geidwadol Brydeinig, de? Wel, y drefn a ddiorsedd yn Ffrainc, ynde? Ac oedd na ofn mawr y byddai'n digwydd yn Mhrydain hefyd. A felly mae wych fawr i gloi ran Jac Glan-y-Gors, gyda'r llenor yma, mae yna fardd a oedd yn sgwennu yn Gymraeg am y cwestiwn y mawr yma, ac yn ddewr iawn a chydig iawn o bobl oedd yn berniadu'r frenhiniaeth yn y modd hwn yn agored yn y cyfnod. Ac hefyd yn sgwennu cerddi Cymraeg yn dychanu Cymru oedd yn cefnu ar ei mamiaeth a'i Cymreictod. A dwi'n iawn i feddwl wedyn, Jerry, fod o'n ddylanwadol, achos mae rwy'n yn cymryd oherwydd bod Dicsiwn Dafydd wedi dod yn ymadrodd yn yr iaith Gymraeg sydd wedi para hyd heddiw, fod o wedi cael cynulleidfa fawr ar y pryd.
oedd hynna just i'r stwff dychanol, neu oedd y stwff gwleidyddol yn cael gwrandawiad hefyd? So, be da ni'n wybod am y gynulleidfa? Mae hynny'n gwestiwn da iawn. Yn sicr gafodd, enghraifft, cerdd dicsiwn Dafydd i had ar graffiau ac yn y blaen a'i thrafod. Da chi'n gweld yr ymadrodd. Hynny yw, mae yna lenyddiaeth Gymraeg gyhoeddwyd yn America, sgwennwyd yn America ganol y bedwerydd ganrif 15 sy'n defnyddio'r ymadrodd dicsiwn Dafydd yn Gymraeg yn America yn y 1850au, eto fo. Felly, mae'n lwyddo'n rhyfeddol. Ac o ran y pethau gwleidyddol hyn, dyn ni'n gwybod i fod o, ond doedd o'n beryglus i sôn am y pethau hyn. Felly, os y pobl eraill ddim eisiau mynd trwy hyn trwy gyhoeddi pethau o leia, mae'n sicr iawn bod wedi pelio at lawer. Wel, gwych, Jerry, felly di ddychmygu dwi wedi bod wrth y modd clywed am ymateb Cymraeg i oes y chwyldroadau mawr. Felly mae hwnna, ac yn Jac Glan-y-Gors yn enw sydd wastad wedi bod yn gyfarwydd iawn i mi, ond heb wybod gymaint a hynny amdano fo. Felly, diolch yn fawr ti, nes i wir gael blas ar hwnna. Diolch i Richard Martin, sydd wrthi yn recordio a siŵr o fod wedi mwynhau clywed am ymateb Cymraeg i oes y chwyldroadau hefyd. Felly, diolch i Richard. Diolch i chi am wrando a reid esgus i ni i ddod at yn gilydd a cael trafod llenyddiaeth Gymraeg. Cofiwch o da chi rowch wybod i unrhyw un all fod â diddordeb yn yr hyn da ni'n neud, achos does gennym ni ddim cyllideb ysbysebu, felly da ni'n dibynnu arna chi i ddweud wrth bobl fod yr hen iaith ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf am. Mae Jerry yn darparu talfyriad Saesneg ardderchog o'r penodau yma ar gyfer nation.cymru, so wastad yn werth i ddarllen hefyd, a da ni'n chwilio am nawdd ar gyfer cyfrol wedi'w argraffu mewn clawr croen llo, siwr o fod. Mae'n gorau iddi. Mwyn i'r oesoedd a ddel gael dal gwamalwch y podlediad. Felly, ia, biliynyddion cysylltwch â ni. Ond tan hynny, da ni'n mynd i barhau i baratoi y bennod nesaf, felly nawn ni weld chi yn fuan iawn. Hwyl o'n tro. Mae Jerry eisiau mynd. Tara.